Hingke tabok chini bubagra ni netrite even world ni civilized nation rok chini bubagra no tabok important do. Boni kok no khwnao. Khwnanani bagwi si kobor da hao London o. Chwng le tabok pha se bubagra no haya hwnai si tongkho. London ni borok rok si, norok si British hinkhe joto ni se gyan gwnang, uansukni kwrwng, rang puisa gwnang. Borok no world no ek somoy o control khaio. Nini chini bo British bai agi control khaijak, rule khaijak. Tini o British chini Maharaja no rihoi boni idea no khwnao. Hingke chwng tabok chini bubagrani idea bai boni je nahormung bai chini Tiprasa no bo phiyoknani bagwi phai tongmani no chwng loge roni nango. Boni rang puisa swbaiwi, nini mai chaya nungya khlaiwi, watwi no watwi hwnya khlaiwi, satung no satung hwnya, thunani jora thuya khlaiwi chini bubagra sudu chwngno phiyokna bagwi si phaio. Chwng omo hai leader tongkhe twi si chwng tini nogo Songkhola o thwi tongnai kho, Dakbari o thwi tongnai kho. Nini tamo sinai yang kami amchai Darjeeling o thwi tongnai kho, Thung o thwi tongnai kho. Hingke bai khe wngnai. Tini ni bagwi hoito norokno ta BJP rok phemlogwi rang rwui mano. Tani khe o 5 bosoro je samung tangthaino tangya khlaiwi bo somoyo norokno 500 taka mangso sepsa ba rokni kuno osubida kwrwi. Tabok chini o kaisa yaksi, yaksini power bwswk tong. Bono chwng phunugwi rwmao o vote ni bisingtwi. Nini kwpalo je bhagyo tongmani, o bhagyo no nwng soinamo o yaksi bai. Tini chwng buino, buini party, National Party, BJP, Congress, CPM chwng tonglaikha. Nirok joto tong phaiha, chwng joto tong phaiha. CPM ni jamana tong phaiha, Congress ni jamana tong phaiha. Aphuru ni o chwng borokno vote rwui chini bhagyo soisini hinwi rw. Tabok chwng chini chwngno bhagyo soilai sinai. Bubagrani netrite chwng vote rwui chini no, chini kwpal no, chini bhagyo no chwngno soilai sinai. Hai hwnwi chwng uansugwi samung ma khainai. Tini nini Greater Tipraland mankha hinkhe chini bobisot o tamo sinai buini oroni hai je rajyo kwtal manai rok hai jebabe unnoyon wngwi, develop wngwi, sikha bebostha agogo bo hai wngnai. Telangana hinwi rok joto khwnana Hyderabad, chini amchaini borok rok kwbangma samung tangjak Hyderabad o. Oro rokni nito rokni kwbangma samung tangjak Hyderabad o. 2014 o borok separate Telangana mao. Tini 14 ni 22, 8 bosor khosi. Borokni rajyo jebabe poriborton wngkha, jebabe chakri manthokha, chini oroni Tripura ni hotel o samung tangnai, restaurant samung tangnai no ta oro tongnai pha joto hindi salsa o no chakri thumai pai hai se janja chukmani o nok pharnani, manwi sungnani, security guard tongnani, nini reception o tongnani, waiter khainani, kwbangma samung ri dugan o no. Mane borok aswk unnoti wngkha, mane bui kolpona se khai maya. Hingke chini Greater Tipraland mankha hingke chini Tiprasa bo omo hai opportunity phainai. Tini nwng officer wngnai or jaga o, nini borok engineer wngnai, nini borok no BDO wngnai, nini borok no minister wngnai, tei buino sanani se nangliya. Chwng bai chwng, chwng no naikol mankha. Tini chwng chini ha, chini sason, chini khogwi sai thangjago. Chini ha, chini sason chwng nango. O chini ha, chini sason ang si sagra o hi sanai tini khe thang paina ha. Ayang bini tola o tongo. Tini bo kok samani ani tobajak phai phano chini ha, chini sason Bangladeshi go back o hi tei hokphai maliya. Paikha. Borokno phemlogwi sak saichungni hamkraini bagwi thango. Mase mase bono rang ma rwlaio. School o fee rwmani hai. Chwng aro English medium Don Bosco rok nini Rayo Sendro nogo. School admission ari school tuition fee monthly fee rwnani bagwi tinta slip nango. Kaisa hinkhe school o, kaisa hinkhe bank o, kaisa hinkhe nijini byaktigoto o. Thik bo hai khe chini ha chini sason hin sanai no tinta slip bai rang ma roho mase mase. Chwng oro tongnai maximum si ma rohojak sinai. 100 taka, 200 taka, 500 taka. Sara Tiprasa ni rang no hai khe phemlogwi Supreme Court o case khaiwi 5 koti, 5 koti nangnai phu hwnwi sawi thumbai kha. Tini khe chini ha buini sason wng thung hi si thang bai kha. Hingke chini bubagra le rang khoroksa si thangya borokni thani o. Nangkhe haya chaya wngkha hingke bo sio. Tini chwng corona kalo yang digi bo mairung rok bak phaijak. Maharaja rohormani ration ni bebosta jephru kwrwi aphuru chwng bak lai phaijak. Nini kila amchaini kwbangma jagao chwng bak lai kha. Tini chwng uansuk khai je neta nijeni pocket ni rang khoros khaiwi nini jonogonno roi tong phainai. Bono si chwng chajakya. Omo hai borok tongmani bagwino chwng Tiprasa yok ya wngo. Tabuk chwng 70 bosor je sason khaijak phaimani, bono kok thanglai bai sinai. Ungklogo phis phirok laiya chwng tak bwskang si arok lai sinai. Chwng bono kok si salaliya, 70 bosor twma wng thangkha. Tabuk chwng bwskangni bagwi twma khaini nang. Chwng teibo kwrak khe movement khaini nango. Bobo o movement, bui bai kok laiwani, tok laiwani, bu laiwani, omo movement ya. Chini Maharaja ni movement hinkhe kwlaisa si. Chwng ang se chwng sai thangkha. Boni rok kisa si chini yaphao si, chini sub-zonal chairman sai thangkha. Bo je rogi wngmani Tiprasa thansa wngkhe si boni bithi, aske si bo hai painai. Tini Netaji Subhash Chandra ni itihas rok chwng naikhe nugo, bo twma saba. No ano thwi rodi, ang nirokno sadi rw tarona. Thwi sangra bai bo thwi. Toprasi Bharat borso ni jonogon rok thwi rogwi phasi British ni rule ni yoknani bagwi borok choba khai Netaji ni loge bodol bodol. Nini Indian Air Force thangkha, borokni tamo INA joining khaibaikha jotono. Hinkhe chini bubagra le nirokno hai si saya, rang, nirok ano rang rodi, ang nirokno Greater Tipraland rwnai hinwi bo saya. Sudu kaisa si sao. Nirok thansa wngdi, ang nirokno yok samani rwnai, Greater Tipraland rwnai, aswk si.